Selamünaleyküm sevgili kardeşlerim. 38 ile 57. ayetler arasında okuyacağız bugün inşallah. Hadi bakalım başlayalım. Euzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ehbidu minha cemi'a. فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ مِنِّي هُدًى فَمَنْ تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ وَالَّذِينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا أُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ اذْكُرُوا نِعْمَتِيَ الَّتِي أَنْعَمْتُ عَلَيْكُمْ وَأَوْفُوا بِعَهْدِي أُوفِ بِعَهْدِكُمْ وَإِيَّايَ فَارْهَبُونِ وَآمِنُوا بِمَا أَنزَلْتُ مُصَدِّقًا لِمَا مَعَكُمْ وَلَا تَكُونُوا أَوَّلَ كَافِرٍ بِهِ وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِي ثَمَنًا قَلِيلًا وَإِيَّايَ فَاتَّقُونِ وَلَا تَلْبِسُوا الْحَقَّ بِالْبَاطِلِ وَتَكْتُمُوا الْحَقَّ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَارْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ أَتَأْمُرُونَ الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلو الكتاب أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ يُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ وَفِي ذَٰلِكُمْ بَلَاءٌ مِّن رَّبِّكُمْ عَظِيمٌ
وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ فَأَنْجَيْنَاكُمْ وَأَغْرَقْنَا آلِ فِرْعَوْنَ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ. وَإِذْ وَاعَدْنَا مُوسَى 40 لَيْلَةً وَإِذْ وَاعَدْنَا مُوسَى 40 لَيْلَةً ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِنْ بَعْدِهِ وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ. ثُمَّ عَفَوْنَا عَنْكُمْ مِنْ بَعْدِ ذَلِكَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. وَإِذْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَالْفُرْقَانَ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ إِنَّكُمْ ظَلَمْتُمْ أَنفُسَكُمْ بِاتِّخَاذِكُمُ الْعِجْلَ فَتُوبُوا إِلَى بَارِئِكُمْ فَاقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. ثم بعثناكم من بعدكم لعلكم تشكرون. ثم بعثنا من بعد موتكم لعلكم تشكرون. وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. صدق الله العظيم. ...38. ayetin anlamı: dedik ki, hepiniz cennetten inin. Eğer benden size bir hidayet gelir de, her kim hidayetime tabi olursa, onlar için herhangi bir korku yoktur ve onlar üzüntü çekmezler. İnkar edip ayetlerimizi yalanlayanlara gelince onlar cehennemliktir. Onlar orada ebedi kalırlar. 40. ayette: ey İsrailoğulları, size verdiğim nimetlerimi hatırlayın. Bana verdiğiniz sözü yerine getirin ki ben de size vaat ettiklerimi vereyim. Yalnızca benden korkun. 41. ayette: elinizdekini, yani Tevrat'ın aslını tasdik edici olarak indirdiğime Kur'an'a iman edin. Sakın onu inkar edenlerin ilki olmayın. Ayetlerimi az bir karşılık ile satmayın. Yalnız benden, benim azabımdan korkun. Bilerek hakkı batıl ile karıştırmayın. Hakkı gizlemeyin. 43. ayet: namazı tam kılın. Burası çok önemli. Namazı tam kılın.
Zekatı hakkıyla verin. Ruku edenlerle beraber ruku edin. 44. ayet. Ey bilginler! Sizler kitabı yani Tevrat'ı okuduğunuz gerçekleri bildiğiniz halde insanlara iyiliği emredip kendinizi mi unutuyor musunuz? Aklınızı kullanmıyor musunuz? 45. ayet. Sabır ve namaz ile Allah'tan yardım isteyin. Şüphesiz o sabır ve namaz Allah'a saygıdan kalbi ürperenler dışında herkese zor ve ağır gelen bir görevdir. Ayette geçen sabırdan maksat oruç olduğu söylenmiştir. Oruç ve namaz imanı takviye eder, nefsin kibrini kırar, tembelliği ve uyuşukluğu giderir, zor işler karşısında insanı güçlü kılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zor bir işle karşılaşınca hemen namaz kılardı. Allah'a saygıdan kalbi ürperenler diye tercüme edilen haşin zümresine namaz kılmak, oruç tutmak, sabırlı olmak, her yerde ve her zaman gerçekleri söylemekten çekinmemek zor gelmez. Zira onlar Allah sevgisiyle kalpleri dolmuş kimselerdir. 46. ayette ise onlar kesinlikle Rablerine kavuşacaklarını ve ona döneceklerini düşünen ve bunu kabullenen kimselerdir. 47. ayette ey İsrail oğulları, size verdiğim nimetimi ve sizi cümle aleme üstün kıldığımı hatırlayın. Buranın açıklaması da şu şekilde. Kendi içinden peygamberler gönderen millet o anda diğer kavimlerden üstündür. Zira Cenab-ı Allah milletler arasından o kavmi ve onlardan da o şahsı seçmiştir. Dolayısıyla önce peygamber, sonra ailesi, daha sonra da milleti bir şeref kazanmıştır. İçinden peygamber gönderilen milletin bir yönden üstünlüğü vardır. Diğer yönden de sorumluluğu daha fazladır. Nitekim bu ayette üstünlüğü bildirilen Beni İsrail hakkında aynı surenin 61. ayetinde onların zillet ve meskenete duçar oldukları, Allah'ın gazabına maruz kaldıkları anlatılmıştır. 48. ayete gelelim. Öyle bir günden korkun ki o günde hiç kimse başkası için herhangi bir ödemede bulunamaz. Hiç kimseden Allah izin vermedikçe şefaat kabul olunmaz. Fidye alınmaz. Onlara asla yardım da yapılmaz. 49. ayet-i kerimede ise hatırlayın ki sizi Firavun taraftarlarından kurtardık. Çünkü onlar size azabın en kötüsünü reva görüyorlar. Yeni doğan erkek çocuklarınızı kesiyorlar. Kızlarınızı hayatta bırakıyorlar. Aslında o size reva görülenlerde Rabbinizden büyük bir imtihan vardır. Firavun eski Mısır hükümdarlarına verilen bir ünvanmış. Hazreti Muhammed, Hazreti Musa'nın gelmesine tekaddüm eden senelerde kahinler İsrail oğullarından doğacak bir çocuğun Firavun'un tacını, tahtını yıkacağını söylemişler. Bunun üzerine Firavun yeni doğan erkek çocukların kesilmesini emretmiş. Allah bununla İsrail oğullarını imtihan ediyordu. 50. ayette bir zamanlar biz sizin için denizi yardık. Sizi kurtardık. Firavun'un taraftarlarını da siz bakıp dururken denizde boğduk. 51. ayette Musa'ya 40 gece vahyetmek üzere söz vermiştik. Sonra haksızlık ederek
buzağıyı tanrı edindiniz. (52. ayette) O davranışlarınızdan sonra akıllanıp şükredersiniz diye sizi affettik. 53. ayet: Doğru yolu bulasınız diye Musa'ya kitabı ve hak ile batılı ayıran hükümleri verdik. 54. ayette Musa kavmine demişti ki: Ey kavmim, şüphesiz siz buzağıyı tanrı edinmekle kendinize kötülük ettiniz. Onun için Yaradanınıza tövbe edin de nefslerinizi, kötü duygularınızı öldürün. Öyle yapmanız yaratıcınızın katında sizin için daha iyidir. Böylece Allah tövbenizi kabul etmiş olur. Çünkü acıyıp tövbeleri kabul eden ancak O'dur. 55. ayette Bir zamanlar ey Musa, biz Allah'ı açıkça görmedikçe asla sana inanmayız demiştiniz de bakıp durur olduğunuz halde hemen sizi yıldırım çarpmıştı. 56. ayette Sonra ölümünüzün ardından sizi dirilttik ki şükredersiniz diye. Yıldırım çarpmasından baygın düşen kavim Allah'ın iradesiyle yeniden canlanır ve istediklerinin yanlış olduğunu anlar. Ayette bu olay ölme ve tekrar dirilme olarak anlatılmış. 57. ayette Ve sizi bulutla gölgeledik. Size kudret, helvası ve bıldırcın gönderdik ve verdiğimiz güzel nimetlerden yiyiniz dedik. Hakikatte onlar bize değil sadece kendilerine kötülük ediyorlardı. Sadakallahü'l-Azim. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti Amma Yasifun. Veselamun alel murselin. والحمد لله رب العالمين الفاتحة